Kalahngan en kupwur en koaros, me ketin kapwkapwaiada ong komwi sang sapwellimar K6AH Radio en Pohnpei. Me kadkadar aht wahngihl sang kousapw doaropwe doaropwe en nan wehin Pohnpei nan kahnde kapatapat en Micronesia, me kin broadcast nan ein radio megahertz 1449, FM radio megahertz 88.3, nan mehn kapehse teikan en V6AH nan YouTube, Facebook live feed nan FSMTC, cable TV channel 22. Maing ko, kalahngan en sapwellimar station ansou kiset, minit 24 mwo kuloak 3, de minit 36 pwilahn kuloak 2. Eri kak wasa pwuroan sapwellimar sounpar Shane Celestine, me patohwan weliandi sapwellimar sounpar Jason Ernest, patohwan pousehla pwukat, Alan Richie, sapwellimar broadcast nan ein radio megahertz 1449. Maing ko, mwohn patohwan pousehla nan ei tungoal pwukoa mwurin sawas en rahnwet, patohwan pwukihda me kak patohwan dinehiong ei tungoal sakaradahn keipweni ong sakaradahn keipweni me lokaia mwohn pwukat. Kalahngan en kupwur en koaros, oh maing ko, kitail en ketin sapahl sapwellimar program en komwi. Kamwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wie tohtohlahr nan wehin Pohnpei, komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong me mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempa roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipewein sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me kopokop de asi. Ih me kahrehda e kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepidahr ale wini pahn sohla kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me koasoandi soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Mehlel kapinga Kauno, mehn ohpis paliwere kapinga koaros akan. Pahn patohwan peki koaros pahn ketido nan mehkada nan paliwere. Komw mwahngih me doadoahngki mehn parara de condom oh loalopwoat soangete aramas emen wia mehn sewese irahdi mahsen HIV? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kemper roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeimwei sang V6AH Radio. Me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahsen HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat. Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansou en neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh Pohnpei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliala wini ni pwong, e pahn sohte kak kadaurong nah seri mwahs wet nan irair en liseian de neitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me wiepen iren koasoi en HIV kin mwadang, kin apwal ni keneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soisais de isapa. Mehn kapehse wet kaunopda sang Public Health pahn kamparasou mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me uhwong kosonned en Pohnpei, Title 26 en Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, aramas emen en kadarala likin Pohnpei, pwehl, takai, pihk oh rahl. Mehmen me kadierekda pahn seldi sohte reireisang sounpar ehu de pwain, sohte tikitik sang tala 5 de kapataira. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Did you know that it's against the laws of Pohnpei, Title 26 of Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, to be transferred to a destination outside of the jurisdictional boundaries of the state of Pohnpei, surface and subsurface stone and rocks, marine sand and corals? Any person found in violation of this chapter of the Pohnpei Code shall be guilty of an offense against the state and shall be imprisoned for a period of time not to exceed 1 year, or fined not less than $50,000, or both such fine and imprisonment. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. Section 5(6)(1) en Pohnpei Code 61 me patohwan kosonned lap en wehin Pohnpei kainapwih de irehdi ihs nan Pohnpei. Mehmen me pahn kadirekda me kauwehla kosonned wet sang ni pein ah tungoal koasoandi en ihs de kapehse misihn de dipwisou keper pahn dipada oh pahn salikihdi uwen ansou sohte reireisang sounpar 5 de pahn pwukoahkihdi pwain uwen tala 500 de kapatapene. 61 Pohnpei Code Section 5-171, reckless burning. Every person who unlawfully and intentionally starts a fire or causes an explosion under the following circumstances shall be guilty of reckless burning, and upon conviction thereof shall be imprisoned for a period not more than 5 years, or fined not more than $5,000, or both such fine and imprisonment. sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. I know not your Maing Sises, iei dahme I peki rehmwi. Komw sewese ie, pwe I en wehwehki ahi mour nan ehu rahn. Ahi mour nan ehu rahn. Ahi mour nan ehu rahn, Maing Sises, iei dahme I peki rehmwi. Komw sewese ie, pwe I en wehwehki ahi mour nan ehu rahn. Ahi mour nan ehu rahn. Thank you, Jesus. Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadiarekdahr ahneki mwahsen HIV me ehk welimen, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh Pohnpei wei sang V6AH Radio. Kalahngan kupwur kan koaros, me ketin kapakap doadoahk ong komwi sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing, kalahngan en sapwellimatail station en soukiset. Minit. 16, pwurala kuloak 4. Kitail ketin pwehki sang nan sapwellimatail program komweit. Ketin mwahu pahn karonge audepen sapwellimar doadoahk sarawi en Catholic Hour. Iang oh kaselehlie maing ko. Kumwail ket nan sapwellimatail program en Catholic Hour en rahnwet, me kin kaunopada ong ia mehn sawas de kaweid ong kitail souleng kan koaros. Eri Padre Toby Thompson me pahn papah oh sewese kupwur akan koaros ong nan sapwellimatail rahn sarawi en rahnwet, sang nan mwomwohdiso en Ohleng. This is China's toughest competition, where you have to balance a round stone on top of another stone fixed to the ground and keep it steady for 5 seconds. Whoever succeeds wins a prize of 1 million. But when this guy tried it, forget 5 seconds. He balanced it so perfectly, it stayed there permanently, and he walked away with the full 1 million prize. This is China's toughest competition, where you have to balance a round stone on top of another stone fixed to the Mwaromw Sahm, Kona, oh Ngehn Sarawi, Kauno en ketiket rehmwail, kitail patohwan kaping. Maing Koht Samat, marain en sapwellimomwi mehlel oh kin kaweid kilang, This Indian player got an F in Spanish because when he was chewing on these chips, this is what he had to say. Me kin idawehn Kristus, sen esehla soahng koaros me kin uhwong de pelian oh kamwahu. Komw ketin kaweid nan This Indian player got an F in Spanish because when he was chewing Sises Kristus, me kin iang komwi oh Ngehn Sarawi, ketin ieias oh kakaun, Koht mehn me erein dihp koaros kohkohlahte. Amen. Paimen poatopoat rehmwail. Mahsen en Koht sang nan Rongamwahu Sarawi. Eri tohnpadahk en kosonnedo men pwarodo rehn Sises oh tohnmwenihdiki patohwan, Sounpadahk, dahme I pahn pahn wia pwe I en sang elen koasoakoasoia? Sises ketin sapeng mahsanih, Dahme I ntingting nan Pwuhk Sarawi? Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? A ohlo patohwan, En poakohng Kauno omw Koht sang nan kapehden mihmihte, ni ngehno mihmihte, ni omw kehl kan koaros mihmihte, ni loalomw mihmihte, oh ken poakohng mehkot pwon duwen omw kin poakohng keieu. Iei Sises ketin sapeng mahsanih, Me pwung omw kasapahl, eri kapwaiada me ahpw pahn mour. A ohlo en apwapwalki idek rehn Sises patohwan, A ihs me mehn mpei? Sises ketin sapeng mahsanih, Aramas emen kohdihla sang Serusalem, kohdilahng Seriko, e lap siluh kei ahpw karodedi, en iliasang kaliko kan, kamweseli laud kan pwurehngte pwurehng mehn, re ahpw kohkohla. Samworo manaman ketikihla omwla lohda, ni ah mahsa aramaso, re doulahsang ehu adandian. Pil duwehte mehn Lipai men keid wasa, langada ohlo, ahpw pil doulahsang ehu adandian. Ka ohlen Samaria men nohn wiewia ah seiloak oh pil keid wasa, ni ah langada aramaso, en kapehse mwekidki oh poakehla, ahpw reiongkin keiekihong leh oh wain oh wiewia doulahsang pil kawehwe oh kisinpen. E ahpw isang oh kapehse oh wala mehn imwen pweipwei. E ahpw apwahpwalih wasa. A nan pahn rahno, e ahpw iang mwohn sihte riau pahn mehn imwen pweipwei oh idahla, Apwahpwalih mahs oh mano, oh ni ei pahn pwurodo, dene kapwungih mehkoaros me ke pahn uhkihdo. Sises eri keimwsekala karasaras wet, mahsanihong tohnpadahk, Ihs me ke Good, look at that spot though. Come on, don't move. Me uhdahn mehn kihpel aramas me lohdiong lapalap ieu? A e sapeng patohwan, Me patohwan kadokohng ie. Sises ketin mahsanihong, Eri kohwei oh wiahda duwen. Met iei duwen rongamwahu en atail Kaun Sises Kristus. Hey, throw this by him. Oaralap en rahnwet me sair rahn pwukat, pwoson oh kamehlele. Pwoson oh kamehlele. Hey, throw this by him. Kawai mour, en wia mehn sarawi. Eri, I men sair ire wet me pahn kitail wiewia kan. Hey, throw this by him. Oh atail lamalam ni mahsen kan me kitail. Ia mwomwen atail kin kak kasale aramas pwoson. Hey, throw this by him. Aramas pwoson. This is why cyclists are built different, because this professional cyclist wanted a challenge. So he says, Mwein loalok, emenemen kitail atail lamalam de madamadau en kak kadehdehda aramas me aramas sarawi men. A ih soun aramas kat me I kak mihda. Irail kan me kin padapadahk nan sounpar sarawi. Irail kan me kin kak wadek Pwuhk Sarawi. De irail kan me kin kamwahwihala me soumwahu kan. Oh soun tohto kan me aramas kin sansalkihda me re pwoson. Ahpw I men kapatahiong me pwoson, kamehlele, oh en iang pil wia aramas sarawihla. Kaidehn ihte sawiepen mehn kak nta me mwahi aramas pwoson oh sarawi. Mwein ih me kesempwal en kak, emenemen en kak pein kadeik pein mwahu. Ni wiepen limwahn, wiepen Koht sang Kauno. En kak kasawih, en kak kasawih lamalam, en kak pein kasawih lamalam. Pwoson oh kamehlele kin tepsang. En kak, en kak pwoson, en kak Ien kesempwalki kapwurpwur en Kauno. Mwahu. Ien apwalih mwahu. Karasepe en tungoal kan me pahn tungoale. Oh wiepen wiewia kan me pahn alehda. Me pahn sairada pwain en pahn. Ehu karasepe mwahu me pwupwukala. Medemedewe sair oh ipwiliaki ahi me pahn kasuwa. Oh kisin soahng tikitik kat, e pahn, e pil pwarodo oh kupwurokong pil uhdahn. Ngehn Sarawi me kupwurokong. Ma kisin tungoal kan me I kak, I kin pilada me mwahu, I nantihong kapwaiada kisin tungoal me pahn apwalih kan koaros. Kisin soahng mwahu kak, kupwurokong oh, I men lapalahng. I kin apwalih mwahu paliwar, ansou komwi, ma I ira mwadang, kepda mwadang, kapakap ni menseng, koasoanehdi ahi mehn pair kan, ahi pair kan. Oh mwomwen pil mwomwen ansou. Oh pil ntahn mwo lapalahn, ih oh ia pahn tepida komw lel, mwomwen pwoson ah. Ma I pahn tepida apwalih mwahu, apwalih mwahu, oh ia kan ia pwoson mwahu. I pahn kapehd nan lel, kesempwalki irail me I pahn kesempwalki me mour en emenemen me I en kak koasoanehdi oh soan, koasoanehdi oh mwahu. Eri pwe I en kak kesempwalki emen, koasoanehdi emen ahi pwoson, ahi en kalaudehla mahs ahi pwoson, mour Kauno ketikihong. Ni ei pahn kilelehng emen, I en sewesehda pwehki ahi onopadahr, I apwalih oh I ese ehu I pahn apwal pahn mour. Ia duwen ei pahn sewese aramas emen, a ma I saik kaunopada ahi mwekid, ahi lamalam, ahi wiewia, ahi mahsen kan. Eri e pahn duwehte sapwellimatail rongamwahu. Kaidehn ma ngehi padre men, de ngehi samworo men, de ngehi prelate men, de ngehi aramas men me iang pwukoa nan mwomwohdiso, aramas kesempwal. A ngehi te me kak kadehde pwoson. Pwe kitail koaros kak kadehde pwoson. A pahn tepsang ni atail wiewia. Pahn tepsang rehtail, oh kitail en doula liki, kasalehiong ekei irail aramas. Oh I en kak kadehdehiong ie ahi pwoson. A kaidehn ngehi me pahn. Nte I en nantihong kapwaiada. Oh wahn doadoahk en mie pwoson oh kamehlele. Aramas akan, a pahn alasang, oh diar nsenamwahu iei, iei pahn kak tungoal. Eri kitail kapakap, kitail en kak kaloalehla wiepen pwoson kan me mour akan me Koht kitail en kak kaunopada ansou koaros, oh kaunop Ngehn Sarawi en kak open ong kitail mwohn, me ih kisin kak patohwan kitail, kak patohwan. Iei nohn Sarawi. Amen. Ansou kiset kitail pahn ketiong nan kamadipw sarawi, nan kapakap ehu me pahn wiawi. Maing ahi Sises, I pwoson me komw ketiket nan sakramento en kamadipw sarawi. I poakohng komwi mwohn mehkoaros, oh inangih komwi en ketilong nan mour. Pwehki ahi sohte kak kasamwo komwi nan sakramento en kamadipw sarawi, ansou wet I peki komwi en ketilong loalei ni palingehn. Duwehte omwi ketier loalei, I patehng komwi sang loalei ong. Komw dehr mweidohng ien salongasang komwi. Amen. Maing at Kaun, pwehki at kin patohwan iang patohwan meirong oh pil kamadipw sarawi wet, komw ketin kupwure pwe sapwellimomwi kupwur limpoak en keirda loal oh kamour kitail. Komw ketin karonge tungoal pekipek wet, ni mwaren at Kaun Sises Kristus. Amen. Kaun en ketiket rehmwail. Kupwuramwahu en Koht manaman, Sahm, Kona, oh Ngehn Sarawi en ketidi pohmwail, iang kokohlahte. Amen. This man claims that golf is a game of luck. Even if you roll the ball the exact same way, sometimes it goes into the hole, and sometimes it doesn't. The reason is that the grass is never perfectly even. The outcome of the experiment proved his point. This man Wow. Mesen kosonned nempe 71 PC, 791. Kosonned sohte mweidohng aramas me sohte sapwellimada tungoal license me kamanaman sang Director en Public Safety en katanga weren nansapw akan nan ansou sohte lipilipil. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division of Police and Security, oh Pohnpei wehi sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 7-101, no person shall operate any motor vehicle in the state without a valid driver's license issued by the Director. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Great time. We got easy, we got hard, and we got the impossible. Easy mode. Here's Ford. Go figure it out. Hard mode next. Hard. Completed. Impossible. Was in the rim hole. I think it's time to bring in the expert. Ah! Impossible. Oh! Ah! Feels very impossible. He thought it was a rock, but it turns out it was a slab of concrete. Let's get rid of it. Time to wake up, neighbor. I think this is how you start one of these. You know what I think the most insecure person in the casino is? It's not the poor, wealthy Asian guy gambling the private room. It's him or his wife. Oh my God. Sitting there like half a million, all in one paycheck. Probably no idea what's happening. With her girlfriend, sipping tea, spending 50K a hand, not even sure what's going on. The husband literally says, "Baby, I need you to leave me alone. Here's half a million dollars. Please don't bother me." And goes and sits with his business partners when the two Asian women are sitting. I am 15. What? Really? Oh my gosh, did you create this yourself? Yeah, let me show you how it works. First thing you're gonna do is chop up your freshly sliced fruit, your choice. Place it in the bottom chamber, where there's a replaceable base piece of Belgian fruit pool. Add your strainer piece in your top chamber and fill with water. Notice when I filled in a fine bottle with water, the water goes down into the bottom, but the fruit does not rise to the mouthpiece. Add your lid, pop your top, and you're ready to go. After about 15 minutes, the water will be infused by the fruit, adding a refreshing hint of flavor. Clever. How much have you spent developing it? $300,000. You gotta be kidding. My parents have taken out a mortgage on the house. Wow. Mark, what are you thinking? At 15, when I have my businesses, I can walk in anywhere, no one's gonna say nothing. I am 15. What? Have you heard the prophets recently? There's a claim that if you dip your hand into molten lead, which is thousands of degrees hot, you won't actually get burned. Some people even say it's possible to slap molten steel with a bare hand. But wait, shouldn't molten metal instantly char human skin? To test this out, Adam and Jamie got their hands on several lead ingots and heated them to high temperatures until they turned into liquid metal. The molten lead reached 725 degrees Fahrenheit. Since no one was willing to go first, they tested it in a sausage. If the sausage cooked, they'd know it was exposed to dangerous heat. Jamie dipped the sausage in water first, then quickly dunked it into the molten lead. This time, the sausage darkened and when it came out, tiny lead crackles stuck to it. That extreme heat alone would easily burn human skin, but then they cranked up the lead to 850 degrees Fahrenheit and repeated the test. The sausage didn't change color at all, and no lead stuck to it. In fact, it even felt cold to the touch. That seemed like the perfect condition to try the real thing. Jamie decided to go for it. He dipped his finger in cold water, then quickly plunged it into the molten lead. Shockingly, his skin didn't burn. He only felt a slight warmth. Adam was curious, so he took it a step further. He dipped his whole hand in water and then quickly into the molten lead. I felt my dream phone is just combining other good pieces of Ei, ihmwo, I iadahng kaulo me iadahng. Mahsen kosonned nempe 71 PC 8/25. Kosonned pil inapwih aramas en peidi pohn elen wehi pokon oh kihdi de pwukada aramas de mehkot sohte lipilipil nan ansou me sidohsa de waron nansapw akan wie tangatang. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Police and Security oh peipei wehi sang V6AH Radio. Ong iren kalelapak komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 8-125, public law prohibits parking vehicle to unload or pick up passengers or cargo or obstructing traffic during traffic hours. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105, inapwih aramas en mi pahn litokun sakau en wai, de mehn kalitok teikan oh tengahki wahn nansapw akan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeirwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Kalahngan kupwurki koaros me ketin kapkapaido oh komw kaweid sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei, maing ko, kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 1 mwohn kuloak 5, de minit 59, pwelehn kuloak 4. Mendahte awi nanmwarki men oh aramas lapalap men, irail pil men kemehlahte ih. Sises ketin mwahngih mepwukat, ahpw mahsanihongehr sapwellime wuhwrong kan, Emen kumwail pahn pangiong. Irail ketin ehupene nan pere powe, ong ni kamadipwen limpoak wet. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada oh kamwakamwaid sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing, rongen en sapwellimatail station, minit 25, pil lel kuloak 5. vacation and go fishing with your cousin after getting drunk last night. We left our chairs here. I came back for them. No wonder we ain't catch shit. Look at where we were fishing. Dry ass canal. Ain't catching shit. And I'm pissed because I'm not a fisher. My cousin out here talking about, "Oh, I got a bite, I got a bite." What the hell you get a bite of? This is his seat. He was fishing over there. Talking about, "I got a bite," for what, the ants? The crickets? And my excuse at least, it was pitch black when we came fishing. I saw the moonlight glistening on the water, so I was like, "Okay." Did Jesus give us pineapple juice for this reason? Watch this. Okay, okay. Kalahngan. Test, test, test. Kalahngan en kupwur koaros me ketin kapkapaiada oh kompoakepahi sang sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Me kat kadarodo tungoal sang Kausapw Doaropwe Kilenial Net nan wehin Pohnpei nan rahn kapwaiada en Micronesia. Program broadcast nan ehu radio ni kiren district, Pohnpei 89 FM radio ni megahertz 88.3. Nan me kapwaiada teikan en V6H nan YouTube, Facebook live feed nan FSMTC cable TV channel 22, oh pil iang sapwellimar V6H website, mie v6h.com. Maing, pil ansou me kitail station 81, minit 49, pwelala kuloak 5, minit 11 oh kuloak 6. kapai en komwi. Mahsen kosonned 71 BC 8, lain 133. Kosonned en apwi driver de passenger en weren nansapw de STOSA en ritingada wenihmw en tohn weren nansapw, sanlahng wasa me traffic de wasa me weren nansapw akan wie tangatang ie. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeirwei sang V6AH Radio. Ong kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Public Law 71 BC 8-133 prohibits drivers and passengers from opening vehicle doors on the side facing traffic to ensure safety for all road users. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71 PC 8 line 107. Kosonned sohte mweidohng aramas en katanga weren ansapw de sidohsa oh sipala de pah sidohsa nan wasahn sukuhl, wasahn business, oh wasahn kapokon kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 8-107. It is prohibited to pass vehicle proceeding in the same direction in school, business areas, and any public places. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 61 PC 9 line 113, inepwih aramas en mi pahn litopw en sakau en wai de mehn kalitopw teikan oh patopatoseli pohn ahlen wehi pokon de wasahn kapokon kan. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police oh Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 61 PC 9-113, it is prohibited to appear in public under the influence of narcotics, drugs, or alcohol. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Kompoakepahn kan, kitail en wiahki ehu. Kitail umwen Kauno pil wiahki ehu. Samatail ahpw pahn kin sengisengki ah mweid kitail ewei. Ahi ahl en poakohng uhk, arail ah pahn mehla. Ni atail pahn ehuong eht, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kan en lain sapwe kan. A marain me wioko poatopoat nan mohngiong. At Kaun wia Kaun ropat met, souwet pahn kak kohla. Ni ahi weiden nahsoko met, loalomw kohwei nan ahi weweidwei. Kapwung iei sawas pahn ahi weweiden rahnwet. Ni ahi pwil ahi anwal, pwukidong nan ahl marain. Ni atail pahn ehuong eht, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kan en lain sapwe kan. A marain me wioko poatopoat nan mohngiong. At Kaun wia Kaun ropat met, souwet pahn kak kohla. Iet mour wehwehda pahn imwi soahla. I pahn iang ih kaping amware. Pwehki ahl marain oh ahl lingan me ahl kaweidkin ie. Pwutuong irail me tiong mwohi ong kahnimw lingano. Ni atail pahn ehuong eht, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kan en lain sapwe kan. A marain me wioko poatopoat nan mohngiong. At Kaun wia Kaun ropat Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei koledi de saik, elimeng, urena, de amp me kitohr? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw ketin eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh Pohnpei sang V6AH Radio. Do you know that it's illegal to harvest or possess female crabs or lobsters carrying eggs? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. komw mwahngih de patohwan me e sohte mweimwei koledi de saikidi oh netiki mwamwanger nan irair en sounpwong en January 1 lel Mei 31, ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipehiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. I'm only human. I'm just a sinner. Lord, help me believe in what I should be and all that Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei aramas sohte lipilipil en kotolong nan wasahn nahk kan ni sohte ale mweimwei? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh Pohnpei sang V6AH Radio. Do you know that it is by any means illegal to enter any designated marine protected areas? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Judas Iskariot, ih me pangala Sounkomour. ong I toutoula. Ahpw I pahn mwosol sang sampah ni ahi pahn rong ah likwer. Oh I pahn iang train me pahn kohwong nan paliwen ahi Kaun. Ni ahi pahn loalloale kahnimw me mi palio, oh tohnleng kan pahn kokohlap peren koasoamwoia. Oh ngilen kohla aleluia, paipaito sang nan wowo. Ni ahi pahn lel nan kahnimw me mi palio. Ni ahi pahn lel nan kahnimw me mi palio, oh tohnleng kan pahn kokohlap peren koasoamwoia. Oh ngilen kohla aleluia, paipaito sang nan wowo. Ni ahi pahn lel nan kahnimw me mi palio. Ni ahi pahn lel nan kahnimw me mi palio. Komw mwahngih de patohwan me soangen menike kei me kosonned kosonnedi oh katohrehla pwe aramas en dehr sair me iei Ienlang Pasu oh menike Sile. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, Pohnpei sang V6AH Radio. Do you know that harvesting of giant clams and clams is prohibited by law? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio, Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me pwehki mahn sereht oh likoht ehu wie sosohrala, a iei me kahrehda kosonned kosonnedi oh irehdi aramas en dehr sair mahn pwukat. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwurkan koaros, me kitail kapaiada oh kaweid sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, kitail en ese me atail station ansou kiset minit 18 pwuralahng kuloak 7. Komw mwahngih de patohwan me ihte ansou me mwurei mweimwei en kolokoldi iei sounpwong en nan December, mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me mwahmw maud, poros, de marar, oh kamaik sohte mweimwei en kolkoldi de pil netla? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeirwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell bumphead parrotfish, giant grouper, and humphead wrasse? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me mie wasahn nahk de Marine Protected Area 11 nan wehin Pohnpei? Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeikoi sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur kan koaros, me ketin kapkapaiada oh komweit sang sapwellimar V6H Radio lingan Pohnpei. Maing, lakapw en sapwellimatail station ansou kiset, minit 13 oh kuloak 8, minit 47, pwurala kuloak 7. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei ale de kemehla wehi me mi pohn sahpw? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh Pohnpei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to take or kill sea turtles on shore? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. me pein ihr kaunopada ong tohn sampah koaros. Oh, oh, me pein ihr kaunopada ong tohn sampah koaros. Komw mwahngih de patohwan me roporop kadiarekda me sang nan sounpwungen January 1 lel do Mei 31 wia ansou me mwahu mwanger kin neitik. Ahi me kahrehda kosonned pil inapwihdi mwahu mwanger en seiseida oh netla nan erein ansou me sansal powe. Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeilwei sang V6H Radio. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei doahke de alek tohren wehi? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipehiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to collect sea turtles' eggs? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Wesen times he's loving you. Jesus is loving you. Oh, yeah. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Riei souleng kan, kitail nantihong dadaurete limpoak en Koht ong kitail aramas. Riei souleng kan, kitail nantihong dadaurete limpoak en Koht ong kitail aramas. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Kitail en mweidohng ih atail mour, pwe ih me adisang kohdo. Kitail en dadaurete limpoak en Koht ong kitail aramas. Kitail en mweidohng ih atail mour, pwe ih me adisang kohdo. Kitail en dadaurete limpoak en Koht ong kitail aramas. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Kalahngan en kupwur koaros me ketin kapaiada pwopwoud en komwi sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station en sokset, minit 38 sipalala kuloak 8, minit 22 mwo kuloak